Cara mengenali dan membedakan burung kenari panda asli atau palsu. Berikut ciri-ciri burung kenari panda. 1. Bagian kepalanya lebih didominasi oleh warna abu-abu atau hitam. 2. Bulu tubuhnya berwarna putih, namun terkadang ada yang memiliki bulu dada yang abu-abu. 3. Untuk warna sayapnya lebih didominasi warna hitam atau abu-abu. 4. Ujung sayapnya bagian sayap yang paling luar berwarna putih. 5. Bulu tubuh bagian bawah dekar ekor biasanya memiliki corak warna abu-abu atau hitam. 6. Ekornya berwarna putih, namun terkadang ada tambahan corak warna abu-abu. Semoga menambah wawasan bersama. Semoga bermanfaat. Terima kasih telah menonton.